Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku e informenan di Kòrsou. Kontentu parlamentario Fergino Brownwell di partido MFK ta na momento di a tuma nota di e kantidat di turista ku a bishitá nos sentro di siudat awe. Esaki ta reflehá hopi segun e parlamentario. Naturalmente ora mi a yega oficina tambe ta bunita di mira tanto turista asina ke pasobra ta realmente mustra ku e maneho komo pais bo ta himbando na e momentonan aki pa sigur laga nos ekonomia sigui drai. E ta mustrando, e ta dunando fruta, bo ta mira sigur ku tin un balor agregá. Anto esei ta pone nos pensa naturalmente ku ora bo tin hende di afó ta bini tantu di barko pero tambe hasiendo uso di nos aeropuerto bo tin ku kuminsá ta mas stringente riba bo E maneho ku bo ta hiba sigur pa e medidanan di covid. Den kuadro di esei mi ta mira sigur ku señor Pisas a sabi di pone medida nos hala e toke de keda di kuater ora i trinta hasi e tres ora i trinta korekshon hasi e un or ku ta algu sigur un stap ku nos a dal den direkshon pa kuminsá mitiga naturalmente e kontagio di covid diesnuebe. Mi por bisa tambe banda di esaki mi ta mirando si mas i mas ku mayoria di e personanan ku ta kontagiando ta personanan ku ta bakuná. Konsekuentemente bo no ta mira e preshon ei na e momentonan aki ainda na CMC, pasobra te na te na e momentonan aki e e e kontagio ei no ta no ta asina dramátiko riba e persona su kurpa, paso e tin e bakuna naturalmente. Pues mi ta bisa komo pais ainda nos tin ku nos ta nos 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 ainda ta wak kiko ta e kosnan ku bo tin ku tuma akshonnan ku bo tin ku dal sòri pa ainda mitigá e kontagio, pero naturalmente. Teniendo, poniendo e balansa boso ta algo ku m'a kuminsá kuné sigur djesun di mei ora m'a huramentá komo parlamentario, m'a entregá e posishon mesora pa nos por yega na e balansa kaminda bo ta enfoká no solamente riba covid, e e kontagio, pero tambe riba nos ekonomia, anto mi ta mirando sigur ku ta hasiendo esaki na e momentunan aki. Pa motibunan familiar, Brownwell no ta na altura di tur desaroyo den e mundu di turismo, entre otro, Pero e ta bek na trabou pa informá su mes. No, mi no ta na altura di informashon na e momentonan aki. Ya, naturalmente net awor aki m'a bi sali for di reses. Mi ser kerí, un ser kerí basta serkano di mi a fayesé. Ke men ku m'a disidí di pa un momento mi wanta un ratu pa mi por dediká na famia, pa mi por dediká na, bo sa tin tur e sintimentunan ku ta ta hunga ròl na e momentonan aki. Loke mi por bisa bo si ku. Bo ta, naturalmente como parlamentario ta importante pa bo keda para ketu na e tipo di cosnan cu ta sucediendo aki, medidanan cu cada aerolinea pero tambe mi ta mirando tambe negoshinan ta tumando mesun cos, nos tambe na parlamento ta tumando of parando ketu na e momentonan aki na e protocol cu nos tin en place pa ora cu nos tin reunion, reces ta caba otro siman djaluna nos ta start mesora den un siman di reunion despues siman atrobe den otro siman di reunion, ke men bo tin cu cuminsa para ketu na kico tambe abo por haci como organisacion. Tambe Brownbill a revelá algun plan di dje pa e aña aki. E trabounan a kuminsá kaba for di 31 di desèmber ya kaba mi ta bezig, mas ku mi a bisa ku mi ta dediká e tempu aki pa bo sa pasa ku famia tòg. Pero ya, trabounan ta sigui, ke men bo no por stòp esaki. Ke men den aña aki tin basta kos ta bini, mi por bisa bo kaba ku adelantá ku tin dos proyekto di lei ku lo mi bai entregá. Uno ta kla kaba, ke men ta simplemente falta e parti pa mi presentá na mi frakshon mes kiko e e lei aki òf e proposishon ku mi ta bini kuné riba mesa aki ta, anto pa mi por presentá esaki na pueblo tambe. Manera ta konosí, Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa ta kontagiá ku e vírus di corona. Esaki a kousa basta konmoshon si Prome Minister ta sa i no a informá komunidat na momentu ku a puntra pa e minister. Parlamentario Eduard Braam ta di opinion ku e minister no a hasi bon i ta su deber komo parlamentario pa bisa ora algu no ta bon. Bon, Claro cu mi tin un opinion. E opinion ta simpel. Den preste momento cu e tabata tin e rueda di prensa no tabata tin informacion cu e señora minister a test positivo dia 31 di december. Anto esey ta e e reaccion cu mi tin riba henter e hetze. Fuera di e punto tambe cu mi ta haya personalmente cu e señora mester a duna di konosé na tempu, despues di dia 31, si no mas la dia unu, ku e ta kontagiá. E tin un funshon públiko, anto mi ta haña ku tur hende tin e derecho di sa e ora ei pasobra ta un funshon públiko. I dado momento e mester a nota, notifiká tambe e presidente voorzitter di Raad van Minister pasobra konforme reglamento di òrdu di e ministernan mester buska un replasante ora bo mèldu AO. Anto e presidente di Raad van Minister ku of e voorzitter ku ta Ku ta señor Pek Pieters mester notifiká Parlamento riba e ousensia pa motibu di malesa di e minister. Te mane tin un par di prosedura ku a kanda robes, anto ami komo parlamentario ta esun mi ta kere indiká si kos bai robes mi ta sali bis'é pasobra eigenlijk nos ke pa kos kanda nèchis i den forma transparente i pa e motibu ei mi a mi a sali. Ta ken ta remplasá e minister i esaki ta deber di prome minister pa informá komunidat di akuerdo ku Bram. Bo esei laga nos botea esaki ta un konklushon, mi no ke bai den e direkshon ei, pasobra mi no ta kinan pa mi bati niun hende ni pa mi mi ta kinan pa mi duna opbouwend kritik, anto e kritika mi ta sak'é for di punto di bista ku mi ta un parlamentario ku a huramentá i lo mi protehá tur lokual ta korekto pa mi pais, anto den esaki mi ke bisa ku e ta robes. Sea ke lasi mil bia robes of shen mil bia robes ami ta prome ku lo sali pa mi remarká i pa mi mira kiko por koregí den esei. Kiko ta e konsekuensia di su akshon esei mi no sa, esei ta partido ta disidí, bo ta den un partido e prosesonan ta hopi demokratiko den e partido di MFK, pues mi ta maginá mi ku den partido i por al e liderazgo di e partido lo tuma desishon a base di kiko lo sigui, esei no ta algu ku ami por disidí. Si mi no ta herá, mi no ta sintá ku nan. Anto ta p'esei, esei ta e, e laga nos bisa, e e kos ku no ta kla, anto ku ta trese bruashon, ku dado momento ora bin un notifikashon, ora bin notifikashon ku tin ousensia, e ora e klarifikashon ta bin a base di e, laga nos bisa, un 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 perscommuniqué di minister president. Ya, anto di ami ku abo e ora no sa presis ki pa kontestá e pregunta ku bo mes a puntra mi ei. Awor ki nos tin ku kòrda i pensa kisas, aha, por ta ta señor Cooper. Pero si bo puntra mi ya, mi no sa. Ya, awe ta dia sinku di yanüari, ayera mi a haña e notisia ei riba red red sosial mi mes a haña sa esaki. I pues mi no sa, mi ta suponé, manera bo tambe ta suponé ku ta señor Cooper. E aktitut di tantu Minister di Salubridat i komo Prome Minister ta inresponsabel, segun analista Luigi van Nijten i ta splika dikon. En bèrdat, hopi iresponsabel, hopi inmadurá. Mi ta kere for di 31 di desèmber, den momento ku e Minister di Salubridat haña e resultado ku e ta positivo pa loke ta trata e kontagio di Covid, promé kos ku mester hasi tabata informá Parlamento pa medio di presidente di Parlamento, pa asina ofisialmente tambe públikamente tur hende tabata na altura ku e ta positivo òf hañ'é ku positivo i e ta kontagiá. Lástimamente ku a warda te na e momento ku e informashon ei a lèk, despues di kuater dia pa numa e via kanalnan públiko a duna di konosé ku e ta kontagiá for di 31, òf en todo kaso resultado duna di konosé ku ta positivo di 31 i ku entretantu e ta den isolashon. En bèrdat, disiendo ku djaluna tres di yanüari tabatin un rueda di prensa, un konferensia di prensa netamente den e kuadro di e tópiko e pandemia aki di covid kaminda sigur un pregunta wòrdu hasi konkretamente na e promé minister over di e paradero di e minister di salubridat. I lastimamente Prome Minister tampoco no por duna informacion ey na e momento ey. Pues bo ta crea un impresion, sea conscientemente, inconcientemente of deliberadamente of no, cu bo ta tapando pa e Minister di Salubridad of bo ta tapando gewoon cierto realidad. Mas aleu aun tambe ta hecho cu e Prome Minister duna di conoce cu CMC tabata laat den dun'e e señal of informacion cu nan no tin suficiente personal. Esey tampoco no ta cuadra cu nos por bisa sinceramente cu aki nan ta un mentira, paso for di dieseis di december e prome minister mes a duna di conoce cu mirando e cantidad di contagionan, casonan activo cu a tuma lugar for di na e momento ey cu ya caba por tene cuenta cu Omicron ta presente na Corsou. Esey ta loke mes a indica. Y dia di 23 di december e mes a publica tambe riba su Facebook page cu CMC, sigur pa medio di señor Isaac Gerstenbluth di e crisis team, a acerca Prome Minister pa papia netamente over di e situacion for di na e momento ey, pero e reunion ey no a tuma lugar pa colmo tampoco. Mas aleu, Faneyte ta indiká ku for di ougùstùs CMC a bati bèl. I CMC mas aun ta bisa bo ku for di ougùstùs aña pasá ya kaba nan a buta gobièrnu na altura dje echo. ku e kantidat di personal ta un bottleneck pa nan i mirando ku por gran parti ta via di personal djafó ami sigur un 87 persona nan tabata drai riba dje di un kantidat total di 121, un parti tambe a bini dor di Hulanda i ku si tin ku rely únikamente riba personal lokal ku sigur lo no tin sufisiente personal pa por atendé un kantidat vasto di pashèntnan hospitalisá pa covid, sigur den kuido intensivo for di na e momento ei ougùstùs aña pasá. Pues no ta asina ku e promé minister no a wòrdu informá na tempu dor di CMC ni dor di crisis team, sigur den e kuadro di e echo ku e Omicron a manifestá su mes. Boso informashonnan tambe ku nos tin ta indiká ku for di e siman kaba di 18 pa 19 di desèmber RIVM a informá Aruba den su relato Aruba tabata konosí ku e kasonan di Omicron a presentá i ku a tene kuenta tambe for na e momento ei ku Omicron por ta presente na Kòrsou tambe, na Sint Maarten i dimes tambe islanan bes. Pues, atrobe esaki ta un muestra palpabel di falta di vishon, falta di antisipashon, falta di maneho i awor aki ta purba di tira falta riba tur hende, ménos karga responsabilidat propio. Kontinuando ku mas informe, nos tin di informá ku di parti di Selikor NV nos a risibí e siguiente komunikado pa loke ta trata rekohementu di sushi. Selikor NV ta partisipá ku debí na sirkunstansianan fuera di nos alkanse, barionan ku mester a risibí servisio di sushi di kas siman pasá djabièrnè lo risibí servisio riba djabièrnè di e siman aki. Nos ta pidi nos diskulpa pa eventualmente molèster ku e retraso aki por a okashoná. Nos transbordo di sushi Koraalspecht i tambe nos landfill Malpais ta habrí segun orarionan kustumbrá. I ku e informe aki di Selikor nos ta yega na final di e parti di e notisianan di Kòrsou. Nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá nos informenan di Boneiru. Keda ku nos.